Margrét, þið Dögun, viljið þið ljúka viðræðunum eða viljið þið hætta þeim? Já, ég hef eiginlega getað tekið undir hvert einast orð hjá Strási. Mér heyrast við séum algjörlega sammáli um þetta. Við í Dögun, við munum ekki beita okkur sem stjórnmálaflokkur fyrir eða gegn við, hérna, samningnum eða við heldur treystum við kjósendum vegna þess að þegar stórt er spurt þá er lýðræðisvarið. Kjósendur eru fullorðið fólk, þeir hafa allir náð 18 ára aldri. Okkar er að sjá til þess að ferlið sé gott, samningurinn verði eins góður og hægt er og upplýsingar liggi fyrir, þannig að þetta sé gegnsætt ferli og mér hefur fundist aðeins vant á það. Mér finnst erfitt fyrir fólk að átta sig á hvað er í gangi og hef bent á það í utanríkismál nefnd. Ég hefði vilja meiri upplýsingar til almennings. En það sem að við höfum séð hér hjá mörgum flokkum finnst mér eins konar geðþótta lýðræði þegar að á bara halda þjóðaratkvæðagreiðslu eða leyfa þjóðina ráða bara þegar það hentar stjórnmálamönnum. Og þetta er fullorðið fólk sem á að taka þessa ákvörðun. Völdin hefur þjóðina ekki stjórnmálamönnum, ekki í þessum stjórnmálum. Við erum komin í þetta ferli, Alþingi ákvæða, hafði til þess lýðræðislegt umboð, hvað sem mönnum finnst það. Við eigum að halda því áfram og ráðherrar eiga að vinna vinnuna sína. Það hefur ekki verið alveg þannig hjá öllum ráðherrum. Sumir hafa sett máli ofan í skúffu og þess vegna erum við til dæmis í landbúnaðarmálum komin miklu styttra en við ættum að vera.